Masz trochę tego pochodni? Aha, a ja 7. Będziesz musiał za chwilę dorobić. Ała! Wiesz co mnie chciało zabić? A zgadnij sobie, co za zawsze spada. Żwir. Robimy żwir do kuwety. No, to poczekajcie, to pójdziemy na skoki za chwilę. Najpierw działki. Ała, jakiś potworek mnie atakuje mały. Jakąś pułapkę dał. A, pułapka tu jest. No takie. Takie szybko. Akceptuj to. One chcą mnie zabić. Jesteśmy u nas jesteśmy? One chciały mnie zabić. Takie jeżowce to były. No wkurzył mnie. Chciałem węgiel wykopać tam dalej, kupię sobie bruk i tu nagle one mnie atakują. Jeden, później 2. I później znowu 1. A jakie w ogóle się robi? Jesteś już tu? Kto pierwszy skacze, ja czy ty? A ja nie! Dobra, jeszcze raz dawaj skaczemy. Teraz ty pokazujesz, jak ja skaczę. Za chwilę musimy... Co? A ja na rowerze ze sobą. Okay. Na 2 sekundy gdzieś przyjadę. Tylko wejdę tam na samą górę. To ja, popisowy człowiek! Pfu.